Bono TRPC ni chairman charowani bangui dofani samung tangdi chini dofani borok rokno yoksama marodi hinui si loge rolai chubalai. TRPC ni chairman chawi gari nawi water nawi eso aram khlaiui guriui nung saisungno tongthogui tongdi hinui chini dofani borok rok loge rolaiya chubalaiya. Chini borok rok aye engkene wasoklaiu bole rangno hajaknaiya rangni loop tongnaiya boni bwsai bwsa kwrui chini dofani borok rokni bangui bo kwbui bai khlaigui tangui tangnai hinui bisas chalaigui jotono chubalailaha loge rolailaha rang nangkhe rang rolailaha cash masakhe cash chalaigui tongbailaha khlaigui loge robailaha. Bono TRPC ni chairman charowani bangui chini dofani borok rok cash chalaigui tongya rang chubalaigui tongya madat khlaigui tongya bono dofani samung tangdi chini dofani borok rokno yoksama marodi hinui si loge rolai chubalai. TRPC ni chairman chawi gari nawi water nawi eso aram khlaiui guriui nung saisungno tongthogui tongdi hinui chini dofani borok rok loge rolaiya chubalaiya. Chubalaimani engkhe chungno yogrodi chungno phiyokdi chini bangui samung tangdi chungle satokjagui tongmani no nung phiyoknai hinui yogronai nirokni bangui samung tangnai hinui goseui nung sagui tongmani ba chung nono bisas khaiu chini bangui nung khainai hinui wasoklaigui loge rolaimani. Tabok engkhe srai srai nukjagui tonglaha nije sak kaisa hawani bangui nije sak kaisa chawani bangui nijeni bahaikhebu eso aram khaigui thangmanai bono wasogui borok rokno saphaibaikha nirokni bangui ang samung tangnai nirokni bangui ang samung khainai hinui rang naphaigui rang khol phaigui rang khang phaigui borok rohorohoi rang khang rogui o rang bai chini dofani borok rokno teibo birmano khiklaiyani bangui teibo satok rogani bangui nijeni sak bahaikhebu hangui thangmanai nijeni sak bahaikhebu chamanai bono kaisa ni wasogui samung tangphaiu samung khaipaiu.